nundamnak a kan zaangfah lawng si loin kan nundamnak kha amah sunparnak ca dingah hmual ngei dingin nifatin te kan nun lam a kan hruaitu Thiang Thlarau dawtnak in kan sinah um zungzalmi Pa Pathian le velngeihnak he kan sin a rianṭuan zungzalmi kan Bawipa Jesuh min thangṭha ko seh. Hi bantuk caan ṭha kan ngeih khawh lengmang mi hi vawlei cungah a sunglawi bik thil hi a man kan pemh ahcun te a man kan pemh ahcun a sunlawinak zong kan hngalh chih. A man kan pemh lo ahcun a sunlawinak kha kan hngal kho lo. Le cucaah cun a man hi pemh bak a hau. Le nun zong hi a man pemh a hau. Nun zong a man pemh a hau. Caan tampi ahcun nun hi a man kan pemh tawn lo. Khatlei kan chim si ahcun kan nun hi a man kan pemh lo caah daithlang tuk in kan hman. Daithlang tuk in kan hman kan nunnak hi. A man kan pemh a si si ahcun phundang kan chim si ahcun kha a man kan pemhnak nih khan kan nun ka hmual a ngeihter, effectiveness a kan phanhter. A man pemh a hau. Cucaah cun nihin ah Mirang nih cheap grace an ti le cheap grace timi cu Pathian vel kha te Pathian vel kha amah duhnak a hmangmi mah kha cheap grace an ti hna. Asinain great grace pawl cu zei si ti si ahcun Pathian vel kha te amah sunparnak ca hmangmi Pathian vel kha amah sunparnak ca hmangmi cucaah cun grace cu a si dih ko lai nain a cohlangtu thinlung ah bia a chim le laksawng zong hi laksawng aman a tlawmmi khi amah laksawng um lo a cohlangtu lungput a um. Cucaah cun khamhnak laksawng zong hi a ṭanphu khi a ṭanphu khi a laksawng um lo na cohlannak lungput a um a man khi a man khi. Tahchunhnak ah atu hin Pathian nih Pathian nih khuaruahhar a sunhsakmi cu dawtnak a si. Dawtnak a rami paohpaoh khi man a ngeihter kan Pathian nih hin. Dawtnak i kan tuahmi paohpaoh khi a tlawm a tam ah a biapi lo. Nain kannih minung cu a value in kan tuak, a value in. Principle in a kal Pathian cu principle in. Kannih cu value in kan kal. Value timi cu tahchunhnak ah phaisa khi an kan pek hnga le a tlawmtam kan zoh. A tam tikah kan i lawm i a tlawm tikah kan i lawm lo. Mah kha a value kalmi cu si. Asinain a principle a kalmi cu dawtnak in a rami si caah khan dawtnak kha Kawl cun ṭamphu phiat lomi aa pu. Kha dawtnak a ngan tuk cang. A ngan tuk cang caah khan kha phaisa kha fanghra pi ti lo, zakhat pi ti lo, a thinlung i dawtnak in a rami nih khan kha kha hmual a ngeihtermi si. Hmual a ngeihtermi si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah kan Pathian cu principle kal cang caah khan Bawipa na zeiti a niam bik ah ti hrai khat te hmanh khi dawtnak taktak in a pek a si ahcun a ti. Kha Bawipa lawmhnak a tling cang. Bawipa lawmhnak tling cang. Le ti hrai khat cu aho paoh pek khawhmi si. Aho paoh pek khawhmi si. Nan phaisa tampi cu aho paoh pek khawhmi si lo. Na innchung a rami te kha dawtnak thinlung taktak he a ti a hal lai, a ti hal riam ve seh tiah na ngeihmi te, na ngeihmi te, na ngeih lo, Bawipa nih kan ngeih lo pakhat ma kan hal lo, a kan hal lo, cu mak taktak mi si. Atu ah khin mu, zeizah hmanh khi Bawipa nan hal selaw na ngeih hrimhrim la. Na ngeih lomi an hal mi um sual si ahcun ka zum lo, um la ti ka zum hrimhrim lo. Kan ngeihmi te kha a kan hal lengmang. Cucaah cun Bawipa ṭhatnak cu kan sining a kan zoh hmasa le cu sining zoh tein a kan halmi le si a kawl taktakmi dawtnak kha a kawlmi si dawtnak kha. Zeiruangah mi vialte nih dawtnak ngei hna seh timi cu Pathian thinlung a si. Zeiruangah dawtnak nih Pathian cu a lawmhter dih. Cucaah cun Bawipa nih a tuahmi thil vialte a hrampi principle khi dawtnak a si. Hrampi kha, hrampi kha. Cucaah cun dawtnak kha nai put a si si ahcun na tuahmi vialte hmual a ngei dih. Cucaah cun na chunglei kha kha dawtnak kha meaning minung nih an hmuh khawh lomi cu si. Minung hmuh khawh lomi si. Cucun na chunglei lungput kha zoh in dawtnak aa tel maw timi kha. Hi-ruangah dawtnak in thil na tuah ahcun naa lawm lai. Naa lawm lai. Dawtnak aa tel lo ahcun naa lawm kho dia lo. Naa lawm kho dia lo. Cucun phundang ka chim la mu. Dawtnak in thil a tuah lengmang mi nih khan dawtnak in an tuahmi zong an pemh ve. Mi nih dawtnak an tuahmi vialte kha. Cucaah cun dawtnak nih Pathian a lawmhter. Zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si. Sihmanhsehlaw dawtnak tu cu Pathian a si lo. Kha zong kha tlawmpal ti ai dang. Pathian tu kha dawtnak a si. Cucaah cun zohhmanh law Jesuh nih ti keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u ti bak ko cu ti. Cucaah ka langhter duhmi cu principle in Pathian kha kal e ti kha langhter ka duh. Cucaah cun tu tuchun cu kan tlangpi ah kingdom principle ti a tlangpi kan tar la mu. Le khi kingdom principle hi zeitiang kan kal lai ka hngal lo. Mu zarh khat zong kan kal kho, thla khat zong kan kal kho. Thiang thlan a kan hruai ni pu sala kingdom principles zero a dih kho lo. Kingdom principle timi cu an unchanging law, permanent law, a hmunmi phung ti zong ti khawh si. Mu a hmung a hmunmi phung. Khat lei kan chim si ahcun minung nih thlen khawh a si lo. Minung nih hrial khawh a si lo. Principle kha nikhan nan duh zong duh lo zong an uk hna, an uk hna. Kan duh zong duh lo zong ah principle nih a kan uk. Zeiruangah principle cu Bawipa na rami si caah Bawipa na tuahmi si principle timi cu. Minung nih kan soichommi phung le minung nih kan soichommi kha law kan ti. Asinain Pathian nih a suaimi kha principle kan ti. Principle kan ti. Khakha tabawa tia tiah ka chim cang kha kawl holh mu tabawa tia. Khakha a zei ti hmanh an thlen khawh si lo. La tahchunhnak sawsawh ah tahchunhnak sawsawh ah nihin ah Pathian nih thaw in nung hna seh a kan ti tikah thaw a dih ahcun kan nunnak a dih ko cang. A zei man nga lo. Thaw lo nun awk ṭha lo. Khakha Pathian nih a tuah bakmi si. Cucaah cun principle cu aho min a lonh nga lo ee ti kha langhter ka duh. Cucaah Thiang Thlarau nih a kan hruai poah hin principle chungah a kan hruai. God principle chungah Thiang Thlarau nih a kan hruai poah hin God principle chungah a kan hruai. Cucaah hika Pathian bia kan ti lengmang mi hi kha principle pi kha kan chunak si. Kha principle pi kha Pathian bia kan ti lengmang mi hi. Asina belte in, asina belte in Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah cun kha principle pi kha Bible cu ai ṭial nain kha principle pi cu a theitlai khi va si i a donghnak khi va si i a hramthawknak khan Thiang Thlarau nih a kan hruai cu kha principle phan khawh si lo. Principle phan khawh si lo. Tahchunhnak ah bia an ka hal tawn zeitin ka chim lai ti si ahcun uh, Daihnak na duh ahcun mi va ngaithiam hna ti khi va si selaw. Cucaah cun daihnak cu ngaihthiamnak lawng in a ra ti khi va si selaw. Kha tikah zeitindah mi ka ngaihthiam lai timi kha hau ti si cang. Le mi ngaihthiam cu kan duh nain zeitindah kan ngaihthiam lai timi a process kan pemh ti lo. Mah kha thiang thla kan hruaimi cu si. Thiang thla kan hruaimi cu si. Cucaah Bible cucaah tuzing ah fiang hlang tein van pem ti ka duhmi cu Bible popo hi a theitlai si, a theitlai si. Le Thiang Thlarau nih an hruai hmasa lo ahcun theitlai khawh si lo. Theitlai khawh si lo. Cucun Bible hi a rel ṭung i a rel ṭung i a theitlai a hngal ṭung i Thiang Thlarau hruai lomi cu zeitik hmanh ah an nun a phan kho lo. An nun a phan kho lo. Cucaah cun Thiang Thlarau hruai kan timi cu Bible a kan hruai timi kha a tlangpi a si nain Bible cu a thei tlai cang ca khan a thei kan tlai khawhnak ding ca a hram in a kan hruai cang Thiang Thlarau nih. Thiang Thlarau nih. Le a hram in an hruai hmasa lo ahcun thei tlai khawh si lo. Cucun Thiang Thlarau rianṭuannak kan herh tuknak cu a hram ah kan luhpi. A hram ah kan luhpi. Phundang kan chim cun kan thinlung a ton i a kan luhpi. Kan thinlung a ton i in hram kha van si tikah amah ten thei a tlai. Amah ten thei a tlai. Theitlai cu i hnek khawh si lo. A hram a ṭhat i a kung ṭhat ahcun thei cu mah ten tlai ko. Mu a hram le a kung a ṭhatmi nih khan a thei a tlaitermi si. Theitlai kha zuan hnawh nga lo. Nawl na ngeih ko ahcun na tlai te hrimhrim la man nangmah tein va tlai len hau lo. Thei hi zuamnak in tlai dingmi si lo. Zuamnak tlai dingmi si lo. A hram le a kung zohkhenhnak in a va tlai te dingmi khi si. A va tlai dingmi si. Cucaah cun a tlai zohkhenh nak hmanh in a hram le a kung zohkhenh kha hmual a ngei deuh. A let tam tuk in. Na minung tampi nih a hram le kung zohkhenh kan tlolh le a tlai kha zohkhenh kan tim caah khan kan ba tuk. A ven in kan ven cang. A ven in kan ven cang. Tahchunhnak ah cheuhra cheukhat pek fial khi a theitlai cu si. Asinain cheuhra cheukhat an pek khawhnak ding caah khan an chunglei ah pemhter a hau. A pemhmi cu thlo khawh an si lo. A pemh lomi cu fial peng an hau. Hnek peng an hau. Aw. Mah nih pemh cangmi cu fial kan hau ti lo. Cucaah cun phundang kan chim si ahcun atu ah you have to silole I have to asilole I chose to. You have to choose to. You chose to. Ta cu nih i chi i thim timi cu a hram a pemh cangmi hna lungput nih a kalpimi si. Asinain ka tuah hau timi cu a theitlai a zuan hnawhmi a kalmi an si. Kan lai mu. Cuka zawn ti cu van sin mu ai khat lo. I chose to timi le I have to timi ai khat lo. Kai thim timi le ka tuah a hau timi a khat lo. A theitlai a zuan hnawhmi cu ka tuah a hau ti bak ko. Tahchunhnak ah mi khi ka ngaihthiam hau ti nga lo. Ngaihthiam kai thim ti ding si. Ngaihthiam kai thim timi kha biakhiahnak in a kal khomi. Ngaihchiah tahchunhnak ah I have to timi cu fial chommi, hnek chommi mu le mi atu hin I have to na ti sin na ba zungzal la. Ka tuah a hau, ka tuah a hau, ka tuah a hau timi khi van ruat hmanh u. Zei bantuk zawn thla ka tuah hau nan ti. Oh. Ka tuah lai na timi si ahcun tuah ding kai thim le nangmah pumpak thim sang cu. Ka tuah a herh timi cu midang fialmi si cu. Asilo ṭihmi na ngei. Tahchunhnak ah nan pa maw na ṭih, nan nu maw na ṭih, na hawikom maw na ṭih, aho na ṭih, na ṭih rong ka tuah hau e, ka tuah lo ka sik la. Oh, ka tuah lo cu sual la timi phanmi na ngei, phanmi na ngei. Asinain nawl ngeihnak ahcun phanmi um lo, phanmi um lo. Nangmah lungtho tein thluachuah nai thimmi nangmah lungtho kha i thimmi ka tha a dam tha a dam. Asinain have to a hau timi kan ba kan ba kan ba. Cun ka chim cang bantukin cucaah principle principle chungah na nun a si ahcun thimmi in kal thluahmah sang thimmi in kal thluahmah sang le cucu principle kha i thim dingmi si ee ti ka chimnak si. Have to a si lo. Atu ka chim dingmi hin a tuah hrimhrim hau ti si bak lo. Atu hin Pathian nih hin kan nawl nan ngaih hrimhrim hau ti bak lo. Oh, nan ngaih ahcun a kan ti. Nan ngaih ahcun thluachuah nan hmu lai. Nan ngaih lo ahcun cun chiatsan nan phan la ti bak ko. Oh. A kan hne bak lo. A kan hne bak lo. Asinain a nawl kan ngaih khawhnak ding caah empower a kan pek kha empower ti kha nuak thil fiat han te la oh, empower a kan pek kan fale zong hi empower pek empower tuah a hau control si loin empowerment controlling kha ṭih a nung tuk empowerment kha hmual a ngei tuk mah khi empowerment kha amang kan aman kan thiam ti lo zeirong ah kanmah lila kha empowerment pe loin kan i control kanmah lila kha Cucaah cun amah le amah ai control mi cu mi an control ve. Na amah le amah thazaang aa pekmi cu mi thazaang an pek ve. Cucaah cun kanmah pumpak zohkhenh ning kha a biapi tuk. Kanmah pumpak aa zohkhenh thiammi nih midang zong an zohkhenh thiam ve. Mah pumpak thazaang aa pe thiammi nih midang zong thazaang an pek thiam ve. Mah pumpak aa control mi nih midang zong an control ve. Cucaah cun your secret life ka ti cang kha. Na secret life nih private life kha affect a tuah. Na private life nih the public life kha affect tuah ṭhiamṭhiam. Oh, cucaah cun hika cu hin cu God principle ahcun number one, number one, pemh zungzal dingmi pakhat cu si ti si ahcun principle of lordship. Principle of lordship timi cu Pathian cu siangpahrang a si tinak. Pathian cu siangpahrang a si tinak kha atu hin mu Pathian nih Pathian kan ti peng ko cu. Nain cu Pathian i a sinak kha a principle pi kha kan pemh lomi um. Tahchunhnak kan lak piak hna si ahcun Pathian cu siangpahrang a si kan van ti cangka khan siangpahrang a nawlngeihnak kha kan van fiang. Cun siangpahrang i authority pi kha kan van fiang. Siangpahrang i power a ngeihmi kha kan van fiang. Cucaah cun phundang kan chim si ahcun siangpahrang cu the ultimate power and the ultimate authority nawlngeihnak a sang bik le mu thawnnak a ngan bikmi a ngeimi kha siangpahrang cu an si. No one is above the king. Siangpahrang cungah mi zeihmanh um lo. No one is above the king. Cun siangpahrang a si ti na pemh cangka in a bia paohpaoh kha law a si cang. Law a si cang. Cucaah cun nihin ah hin Pathian hi Pathian tahchunhnak min cheu nih ka pa tiin kan pemh ti le principle in ka chim si tu hi principle cun Pathian hi siangpahrang a si ti kha chim ka duh. Cucaah cun lordship kan timi cu bawi sinak, Le Bible ca khin Bible ca khin nan hmu lamang la Bawipa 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 ti nan hmu lamang la. Kha kha Bawipa Bawipa timi kha principle of lordship in rami si. Chim mi cu bawi a sinak, nawl a ngeitu a sinak kha langhter. Bawi timi cu bawi na cungah na cung ummi kha nangmah nih na cung um timi cu nangmah nih na cung an umter mi paoh kha bawi cu si, na bawi cu si. Na nangmah nih na cung an umter na bawi si lo, na bawi si lo. Cucaah hika zawn te zong van pem ti ka duhmi cu Pathian cu Bawipa a si nan ti ko lai nain nangmah pumpak ah a bawi ṭung lo si ahcun Pathian kha na caah Bawipa si lo. Cucaah hika zawn te piah mu ka ti ka duhmi um. Pathian pennak a thuh ning ka van chim dah la. Pathian pennak a thuh ning cu Pathian cu siangpahrang a si timi kha nangmah pumpak siangpahrang a si hau. Nangmah pumpak siangpahrang. Midang siangpahrang si ter ngah lo. Midang kha na siangpahrang si ti hnek ngah lo. Hnek ngah lo. Nangmah nih ai thim khawh. Pathian kha na siangpahrang na hman khawh. Cucaah bia hal kan duhmi um. Pathian kha na siangpahrang ah nai hman a si si ahcun zeitin tuah lai ti na hngalh? Na nawl ngaih kha obligation ai cang cang. Nawl ngaih kha na rian ai cang. Na rian ai cang. Cucaah cun siangpahrang ah na ser hlan lo paoh cu nawl ngeih ding rian na ngei lo. Siangpahrang na siter cangka nawl ngeih ding rian na ngei colh. Cucaah cun na thinlung nih siangpahrang a cohlan cangka khan na rian ai fiang colh. Na dirhmun aa fiang colh. Asinain Pathian ka siangpahrang na ser hlan ahcun na dirhmun aa fiang kho lo. Na dirhmun aa fiang kho lo. Cucu nan fiang dek maw? Tahchunhnak ah nu hi va nan van ngeih cangka in na dirhmun ai thleng. Nangmah cu nangmah na si ko nain nungak kha na tung dirhmun na dir. Zeiruangah va na van ngeih caah cun na va a lu na van ser cangka khan nangmah kha a tang an um colh. A nawl a ngai dingmi kha na si colh. Kha. Cucaah cun pa a lu an si timi nih a langhtermi si nu nih a nawl kan ngaih dingmi si ti kha a langhtermi si. Cun Pathian pennak ah cun a lu i chiah kan si cangka khan kan tang ummi kha dawt ding timi kha lang colh. Kan tang ummi kha zohkhenh ding. Kan tang ummi kha zaangfah ding timi kha a lang colh. Oh. Cucaah cun ka zawn hin the principle of lordship Pathian ka zawn ti ah khan Bible ca pakhat kan kau tu hna la mu. Salm 24 pakhat kha van kau ta hna si law mah kha chungah khan zeidah kan cawnpiak timi kan van zoh te lai mu. Le Pathian hi siangpahrang a si ti i knowledge i va hngalh sawh ka chim duhnak si lo. Nangmah na nunnak bak i siangpahrang siter lengmang kha ka chim duhmi si. Le ka zawn te van zoh law Salm 24 David nih David nih Pathian kha siangpahrang i a ser ning a si. David nih mah hi hika zawn te hi Bible hi nan hngalh dingmi cu David nun a si ka zawn ka relmi te hi David nun a si. Nangmah pumpak nan si ve maw timi kha hal kan duhmi cu si. Kha. Le ka hin ka rel lai Salm 24 fung 24 nak cang khat relnak pakhat in The earth is the Lord's The earth vawlei pumpi cu is the Lord's Bawipa ta a si ti Bawipa ta a si kha vawlei nak na sang deuh and everything in it kha the principle of lordship timi kha van chim ka zawn hin the earth is the Lord and everything in it cu vawlei i a chung ummi vialte zong kha amah ta ṭhiamṭhiam an si ti the world Hi vawlei pumpi mu ai tel dihmi arfi thlapa vialte and all who live in it. Cuka chung i a ummi minung zong cu a ti. For ti um zong cu amah ta ṭhiamṭhiam an si e ti. For he founded it on the seas. Cucu vawleipi cu rili in a dirh i ti. Rili a ser hna. Establish it on the waters. Ti cung ah khan a dirter hna. Cucaah hika ah a chim duh bikmi cu zeizong vialte cungah nawlngeitu a si ti kha a van chim. Zeizong vialte cungah siangpahrang a si timi kha a pemh. David nih a pemh. Amah nih cuti a tuah. Siang, Pathian ka siangpahrang a ser. Ha atu hin mu. Hitin ka chim tuah la mu. Pathian na hmuh ning nih hin na nun a sullam ngeihter la. Pathian na hmuh ning nih hin a biapi tuk aa zawn te hi. Pathian na hmuh ning nih hin na nun ah tam tuk hmual ngeihter la. Cucaah cun Laimi tampi nih Pathian kan hmuh ning cu hme tuk in kan hmuh. Kan herhnak paoh i bawm ding sawhsawh ah kan hmanmi si Pathian kha. Siangpahrang in kan hmu lo. Siangpahrang kan hmu lo. Siangpahrang kan hmu lo caah kan ṭihzah lo. Siangpahrang kan hmu lo caah kan upat lo. Kan upat lo. Cucaah cun Pathian na hmuh ning pi nih khan na nun ah rian ṭuan lai ee ti kha langhter ka duh. Cucaah ka ti lengmang, Bawi Pathian hi na nun ah na hmetter tuk ahcun a mi te lawng hmunhma la la. Sana Pathian hi na nun ah na nganter zat in na nun ah hmunhma la fawn la. Cucaah cun Pathian na hmuh ning nih hin na cung i a rianṭuannak kha a langhter ee. Pathian i na liannganter deuh le lianngan deuh in Bawipa i phuang la. Na hmetter deuh le na hmuh zat tein Bawipa i phuang la. Cun ka chim rih lai mu. Pathian kha na hmuh ning zat tiang lo nai bochan khawh la. Pathian kha na hmuh ning zat tiang lo nai bochan khawh la, nai bochan khawh la. Na hngalh zat tiang lo nai bochan khawh la. Cucaah cun hi principle pi hi na pemh lawnglawng ah principle hi principle pi na pemh i zeizong vialte hi Pathian ta an si, keimah zong Pathian ta ka si ti kha na van pemh cangka in amah zohkhenhnak tangah ka um timi kha nai fiang colh la. Amah runvennak tangah ka um ti kha nai fiang colh la. Le pakhat te zahan ah Bawipa nih khuaruahhar i Voi thum tiang a luak luak cang cu mu. A van ka zaangfah. Suk khawh si i kan vun suk zong ah khin ke aa thei lo. Ma ka ka hmu lo ka van phit la ka ti le. Okay, ka hmu cang. Okay, good. Zan ah khan Bawipa nih khuaruahhar in thil a tuahmi cu motor cungah ka ṭhu garage ah khan ka phak ka sin ka lawi le news ka ngai pah. Mah khan ka fa pa hniang pa nih van ka don. Vik a hong le ka motor kha a lon le hika hin ka garage in ka motor hmailei deuh te van kal ah khan cun ka vai kar hra hrawng van kar ah khan lampi si lam a si. Mah kha tikah scooter kha a nam le a lawn ve lam lei ah khan mah kha a dawi. A dawi le a ran tuk tikah khan kei kha kai lak lawh lio ah khan khipin lei ral ral phan manh. Ral phan manh ka van zuan nawl ah ka van ti ka van au ah khan motor kha viu a rak ra. Motor a rat bak ah khan keimah le a kir van tim bak ka si hoi. Hi ti ka zoh lio bak ah khan ka fa kha a mot dih ding um. Le cu motor ve zong cu ka fa kha a hmu hmu lo ka hngal bak lo, a motor stop bak lo, viu ti a mong ko. Ah, ka lu kai dom. Bawipa lawng ka au. Mah kha bak ah Bawipa na kham ka fapa kha a tlaih piak. A tlaih piak le a dir le motor nih vik ti a lon. Chikkhat ti cu ka lung a fak tuk, ka lung a fak tuk. Zeiruang ah ti cun khi atu kan nih hi USA zapi mu Mirang deuh hi cu an lung a ve an fim ngai le khi ngakchia man an pemh ngai cu. Le ngakchia len te si cun motor kan dirter bak. Motor an dirter bak. Le khapa kha phun nang ka chim si ahcun keimah zong kha a daithlang a ka ti khawh men. A fa duh paoh i tlonter caah a duh le va ṭaih ko ning ti khawh men kan thei kho lo kha lungput kha cu kan hngalh khawh mi si lo. Oh, le keimah lei le kha zong kha den van hngalh dingmi ka chim dah la mu right timi si. America nih right an hman tuk cang caah khan dawtnak an thlau dih. Na right na hman tuk ahcun dawtnak na hmang kho ti lo. Kan chim cia mu. Na right na hman tuk sual ahcun dawtnak na hmang kho ti lo. Right cu dawtnak na tei tak khuaruahhar si. Cucaah cun atu zongah human right human right timi cun Bawipa nawl ngai ti lo. Bawipa nawl ngai ti lo. Human right na dirpi sual si ahcun na thi bak. Na thi bak. Relationship a rawk dih. Pathian cu right in pehtlaih khawh si lo. Dawtnak lawng pehtlaih khawh si. Kha tikah Bawipa nih a zaangfah le atu hi ka fa a nung. Culo cun zan ah khan ruak he um ding khi si ko. Oh. Ka dawtmi ko nau na khate kha si ko. Bawipa ven lo ahcun ngah lo. Bawipa ven lo cun ngah lo. Kan nunnak hi Bawipa kut a chiah lo cu a himnak um bak lo. A zeite hmanh in minung nunnak hi second pakhat kha si ko. Second pakhat kha si ko. Kei cu atu hi ka fa hi Bawipa nih a thi in thawhter ka timi si. Zan ka hmuh ning ahcun a sin ka nun hmu lo le si ko. Hmu law minung fa nih khin nunnak khi um lo. Hi ti bak a van kir so ka bak a modern view timi cu a cip dih ko lai cu modern real si lo. Ha kan um kan um ko cu. Le kha ca khan ka van ruahmi cu oh Bawipa nih hin kan rak i ven khawh lo lio ah pei khuaruahhar Bawipa nih a kan ven hi. Bawipa nih a kan ven lih ko lo ahcun minung hi second pakhat zong kan rak i veng kho lo te. Chim duhmi cu fel ngai in kan um lai kan ti ko zongah chikkhat te daithlan karlak pe kan nunnak dih ko hi. Chikkhat te van siam sualnak ah pe nunnak dih ko hi ti hi ka fiang cikcek. Atu hin motor ka mongh tawnnak zong ah hin Bawipa nih thihnak in voi tam tuk a ka kham. Khakha keimah palh zong a si ko bu ah ka pawngkam zong na ka kham fawn. Keimah palh zong cu fa tampi ko la. Zahan ah ka cu cun cuka zawn ti ahcun hmuh ning te tlawmpal te ka van langhter tuah la. Ka bia ai el cang ka thinlung ah khan. Kha ca khan amah lei kap ka zoh si ah khan cun mawhchiat ding a tang. Asinain keimah lei kap ka zoh, keimah lei kap in. Amah lei kap ka zoh si ahcun ka lung a fak la. Keimah lei kap zoh lawngah damnak a um. Thil na tonmi hi nangmah lei lawng phisin khawh a si. Khat lei kam phisin khawh a si lo. Ai phisin thiam lo. A hmaan le hmaan lo in na kal sual si ahcun nangmah na phisin dia lo, midang na phisin cang la. Ka palh ṭung lo timi ka na phan la. Asinain ka palh ṭung lo ti mi midang lei kam na phisin nih khan zeitik hmanh ah phis an pe lo. Phis an pe lo. Zan ah khan US dirhmun in ka zoh sual si ahcun khapa kha ka ngaithiam kho ti lo. Ka ngaithiam kho ti lo. Zei ruang ah dah ngakchia a hmuh ko mi? Zei ruang ah dah highway si lomi minung kalnak simi ah khatluk motor rang in mong? Zei ruang ah ngakchia simi kha amah te ai zohkhenh khawh lomi kha ya thi sa ti ma duh ti bantuk khan mu a ruahnak a phunphun kha amah leikap in thil ka zoh sual a si ahcun ra kho. Asina belte in Bawipa nih mah kha a ka fialmi si lo. Keimah nih himnak ka pek. Khakha a hrampi nangmah daithlan an si. Na fa kha ṭha tein zohkhenh lo caah khika phan. Sinain na zohkhenh khawh lomi ah khan keimah nih kan zohkhenh piak. Biathli pakhat kan chim hna la. Bawipa nawl na ngeih ahcun na nun a phanh lomi vialte kha Bawipa ṭuanvo lak piak dih. Kan la mu. Bawipa nawl na ngeih ahcun na nun a hei phanh lo vialte kha Bawipa ṭuanvo lak piak dih. Bawipa nawl na ngeih ahcun. Na nun a hei phanh lomi vialte. Nawl na ngeih cang khan ka nun a phanh ti lai ti lai ci nai sai. Nai sai phan lo. Asinain na nawl na ngeihmi lungput nih Bawipa lawmhter cang caah rem a duhmi lungput, mah nun ai bihmi lungput, mah sining rem a duhmi lungput na ngeihmi nih Bawipa lawmhter cang caah na thil ti khawhnak nih a zawh lomi popo kha Bawipa na hruai cang kha tahchunhnak kan lak piak la. Atu ah hin nu le pa vialte kan lungre a theihmi cu sianginn an kainak ah mi zapi an va tlonnak ah vawlei a him ti lo ti nan hngalh. Nihin ah hin pakhat tein bia kan chim lai mu. Nan theihnak ding caah kan fale hi leng um leng cu um rih seh a hlat tuk. Na hmaika an um bak an him ti lo. Zian nan hngal ma? iPad an tong. Phone an tong. A bik in TikTok le bang cu khuaruahhar ṭihnung mi si. Khuaruahhar ṭihnung mi si. Atu ah khin TikTok hmang in Satan nih mino tam tuk a thah hna. Mino tam tuk a thah hna. TikTok an zoh i challenge a tuahter hna. Anmah le mah that thluahmah. Zeiruangah kha bantuk in Satan nih a lemnak hna kha an van tuah cang kan Satan a lut colh an chungah. A lut colh tikah khan vuk a thah thluahmah hna. Atu mino tam tuk an thi cang. Nai ah kan inn zong ah thil pakhat cangmi um. Ka u fanu te nih TikTok challenge a tuah sual. Phiu ai hlonh le mit zong hmu man si lo. Thi ai tim ko. Nain hika cu Bawipa umnak si. Cucaah cun Bawipa nih a ven caah a nung ṭhan. Ka taka a thi men tam tuk. Ka chim duhnak cu a si. Sianginn ah Zapi sinah ka fa a him lai lo timi te hna khi cu a va hlat tuk. Na hmai ka bak a him ti lo ti ka chimnak si. Na hmai ka bak ah. Cucaah cun zeitluk in thla Bawipa kilvennak kan herh ti ka chim nu si cu. Zeitluk in thla Bawipa kilvennak kan herh. Oh. Cun kha TikTok zo lo ding in na fa kha na kilveng kho fawn lo. A zeite hmanh in na kham kho la lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak lawng lawng na kham khawh hna. Ka chim sawsawh lo. Na duh ah zeitluk in fel law, na duh ah chun he zan he umpi law, na veng kho la lo. Na veng kho la lo. A zeiti hmanh in. Cucu dirhmun kan phan tu he. Cucaah cun kan hmaika te innchung te ah hin kan fale rawh viar khawh a si. Kha. Na hmaika bak i a ṭhut peng lio ah khan a chunglei rawh dih khawh si timi zong kha van chim ka duh. Cucu nu le pa fiang dih u. Fiang dih u. Cucaah cun ka hmaika um ko le ka fa him la ti hlah u. Si kho lomi thil si. Si kho lomi thil si. A si nih teh cuti si ve ve ko a si ahcun Ka fa cu ka hmai kam lo ka duh a duh paoh ka tuahter la maw ti cu ka chim duhmi si hlei lo. Nangmah lei nih na si khawh lomi ah khan nangmah lei thil ti khawhnak a si nih a phanh ti lomi ah khan Bawipa na herh cang ti kha ka chim duhnak. Ka chim kha. Nihin ah Pathian fale daithlang dingmi kan si lo. Cu ruangah kanmah response lak hrim a hau. Ka cu hnu ah ka van chim ṭhan te la. Asinain nangmah rian kha na lim poah ahcun Bawipa nih rian tlolh bal lo. A rian tlolh bal lo zeitik hmanh ah. Cucaah nihin ni kan nunnak hin kanmah lei bak kha a bau lengmang mi cu si. Bawipa lei a bau mi um lo. Kanmah lei kha a bau lengmang mi cu si. Cucaah cun nun hi daithlan khawh si lo. Nun hi daithlan khawh si lo. Cucaah nai zong ah cuka cu ka chim cang kha. Nu le pa nih zeihmanh kan tuah khawhmi um lo timi kha please stop ngol cang. Nu le pa nih khuaruahhar na tuah khawh. Fale caah hin khuaruahhar na tuah khawh. Khuaruahhar na tuah khawh. Khat le kan chim si ahcun principal pi kha zuan hnawh law principal pi kha zuan hnawh law kha principal pi kha na nun kha sa law na nun kha sa law atu tein atu tein a luan ciami kha zoh len ti hlah a luan ciami zoh lo bang santlai ti lo atu in ot law atu in ot law Bawipa kha hram si law tek tein na nun kha sa law Khrih chungah khakha na sungh ciami vialte zong khi Bawipa nih an cham ṭhan khawh dih. Cucu Jesuh Khrih nih leiba vialte a kan pekpiaknak sullam cu si. Cucaah cun Bawipa nawl kha na van ngaih thluahmah tikah khan na leiba an champiak cang timi a sullam kha thuk dang kan langhter la mu. Kha na leiba an champiak cangmi kha nawl na van ngaih tikah na ngah ṭhan thluahmah la. Na ngah ṭhan thluahmah la. Cucaah cun Bawipa nih leiba a kan champiakmi khi nawlngaihnak in Bawipa sin tu ngah ṭhan dingmi si. Satan sin ngah dingmi si loin Bawipa sin tu in kan ngah cang la. Kha ka philh hlah u. Mu. Satan a kan fir piakmi nawl kan ngaih lo ruang i Satan a kan fir piakmi chuah vialte kha Bawipa Jesuh a kan champiak cang caah Bawi kut phan dih kha. Phun ka chim la mu. Kan fian ding caah champiak timi cu Satan nih a kan fir piakmi vialte kha Bawipa Jesuh a kan champiak dih i kha vialte kha Bawipa Jesuh kan phan. Bawipa Jesuh nih Satan kut a kan lak piak dih. Asinain kanmah kut phaknak ding ah khan relationship ser a hau. Pehtlaihnak ser a hau. Kha pehtlaihnak sernak ah khan nawl kan ngaihnak khan kha Satan sin a chuhmi thluachuah vialte kha pakhat hnu pakhat in a kan pek. Nawl kan ngaihnak in. Cu zong cu kan pem ṭhan a hau. Zeizong vialte a kan pe dih lo. Nawl kan ngaih tikah hong phan thluahmah. Bawipa nih a kut a chiah dih cang. Leiba kan champiak dih sullam cu. Cucaah hika zawn ah hin the principle of lordship Bawipa kha Bawipa Pathian ka siangpahrang in kan hmuh i kan nun a siangpahrang hmuh i kan nun a siangpahrang kan siter a si ahcun cu siangpahrang a sinak siangpahrang sinak pi kha kan chungah rian a ṭuan. Siangpahrang nih cun amah pennak chungah ummi vialte kha ṭuanvo a lak hna chambau lo tein. Siangpahrang nih cun a fimnak in a uk hna. Siangpahrang nih cun a ṭhawnnak in a kilven hna. Siangpahrang cu a hngalhnak in a zohkhenh hna. Philh hlah mu. Cucaah Pathian ka siangpahrang na pemh cangka in siangpahrang sinak vialte kha na co thluahmah. Siangpahrang a sinak vialte kha na nun ah na co thluahmah. Na co thluahmah. Cucu the principle of lordship kan timi cu si. Cucaah cun siangpahrang he van i pehtlaihnak ding caah a herh bikmi ka van chim cang la. Cucaah cun cu siangpahrang he pehtlaihnak ah a herh bikmi cu Mirang nih submission an ti. Submission timi cu nangmah duhnak si ko seh ti i mah duhnak chiah dih kha submission si si. Mah duhnak van chiah dih i Bawipa nangmah nawl si ko seh van timi kha submission si si. Cucaah cun cucu submission chungah cun siangpahrang a sinak pi kha rian a ṭuan cang. Rian a ṭuan cang. Asinain atu ah principle lordship timi kha na pemh ko na nain nangmah lei kap in submission um lo si ah khan cun cu siangpahrang a sin ah na pemhmi pi kha na nun ah rian ṭuan kho lo. Na nun ah rian a ṭuan kho lo. Tahchunhnak kan lakpiak si ahcun thei pakhat khi na zoh lai i hi thei ke ahcun ka paw ka paw a khim lai i ka dam lai tiah na hngalh ko zongah na ei lo ahcun kha a thil ti khon nan zo lai lo. Cucaah siangpahrang a si ti pemh tiang lawng a za lo. Cu siangpahrang a sinak pi kha na nun ah hmual a ngeih a hau. Na nun a rianṭuan a hau. Cucun na nun a siangpahrang sinak rianṭuan popo si ah khan cun siangpahrang a ṭhawnnak vialte kha na co thluahmah ko la. Siangpahrang a thil ti khawhnak vialte na co thluahmah ko la. Na co thluahmah ko la. Mah kha hika zawn ah hin the prin the principle of lordship timi kha langhter ka duh. Cun a pahnihnak ah the principle of obedience. Obedience. Nina siangpahrang a si ti na pem lo a si ahcun nawl ngaih kha na har tuk la. Nawl ngaih kha na har tuk la. Atu hin bia kan hal lai mu. Mi pakhat khi mi pakhat khi tahchunhnak ah mi pakhat khi na zoh lai i Donald Trump khi na sin rak ra selaw mu khi sifak bantuk in um selaw Donald Trump a si ti hngal la law nu pat kho la lo nu pat kho la lo asinain Donald Trump a si ti na hngalh cang ka nu pat colh la. Cucaah cun sinak hngalhnak nih hin mu nawlngeihnak kha a hrin. A hrin. Cucun the principle of obedience timi cu the principle of lordship timi na pemh hnu lawngah obedience kha ra la. Atu hin tahchunhnak kan lak piak hna. Mi cheukhat cu an nawl ngai in foihmi an um i nan nawl an nawl ngai in harmi an um. Zan ah khan nawlngaihnak nawlngaih timi illustration van lakter to lai mu ka ka ka, ka tonmi te. Zan ah khan ka dawt he shopping in kal. Shopping kan kal i Laura kha a ruang tampi ruangah a ngam lo. A ngam lo. Ka fanu hniang te kha. Le a ṭap tuk mun cungah khan a ṭap tuk tikah khan ka dawt kha a si vang tuk. A si vang tuk. Khat lei ka chim si ahcun uh, sympathy a tam tuk ruang salai cu. Laura kha a zaang a fah tuk ruang zongah khan a zeiti tuah hngalh lo caah khan a sivang zong si ko lai. Ka hngal kho lo. Le ai nuam lo. Ai nuam lo. Le inn ah kan phan. Inn ah kan phan tikah khan ai nuam lo kha ka hngalh. Le ka fale don a za suimilam thum sang. Ka fale pathum siang kaimi kha don a za. Kha ka dawt. Ka fale ka dong lai maw a ka ti le a sivang lawng khan dong hlah a ka ti. Oh, eh si bak seh. Nawl ka ngai la ka ti le ka dong bak lo. Ka dong bak lo. Le sianginn ah an harsat ding ka hngalh. Kan don hna lo ahcun office an kal ding ka hngalh. Cun principal nih a kan chawnh ding ka hngalh fawn. Nain ka nupi nawl ngaih kai thim. Si bak ka dawt na nawl ngaih kai thim caah ka ngai bak la. Ka fale don na ka sen bak lo le ka dong bak a lo. Ka ti le inn ah khan a herhmi ka tuah. Inn ah khan he ti ka cawl. Le ka hngak amah kha ka hngak. Zeihmanh ka tuah duh lo. Don kai thawh duh bak lo. Zeiruang ah dong hlah ka ti cang caah khan. Le a motive cu ka hngal lo mu, a chung le a motive cu ka hngal lo. Zei bantuk lungput cu sihmanhsehlaw a bia a langmi cu dong hlah ka ti ko cang caah khan nawl ngaih cu el awk ṭha ti lo. Aw. Boss ka ti ve ve ah khan cu a nawl ka ngaih hau cang. Ka bawinu ti ṭung i a nawl ngaih lo cu lih si cu. Oh. Ka bawinu ti ka vek vek ah khan cu a nawl ngaih hau cang cu te. Oh. Se hmurka lawng ka bawinu zong pakhat nawl ngaih lo zong lih si cang cu. A ngah lo cu. Ka ca ka dawt si bak ti na nawl ka ngai bak lai hi mu. Kha poi lo. Ka fale siang atu zan lo zong poi lo na nawl ka ngai la. Ka ti le khan ka dir ka ṭhu ko. Ka ṭhu ko le amah ka hngak. Eh, zei poi lo bantuk te khai um ter. Le ka kan um ko le suimilam ka zoh pah lengmang. A zoh pah lengmang le minute 30 hong luan cang. Ani zong ka siang ton pah lengmang tik a hngalh cang cu. Minute 30 phanh lo ah khan cun office an kalpi hna ti kha a fiang cang. Khua ruat le no ka ngei ti khan cun a si tuak ve ti lo. Kha khat a van ka zoh le Kal cang kal cang si bak seh no ka ngai la ka ti le kai thawh kai thawh le ah ka va don hna le ka fale nih zian tlai an ka ti zian tlai an ka ti le aw na nu na ka set lo ka ti hna aw transparency cu ma ka si ko thu nga ti lo aw na nu na ka sel lo kan dong hla ka ti le a ka sel lo zei ruang nan sel lo ti bak ka si zei ruang nan sel lo ngakchia pawl cu huai bak ka si ko huai bak ka ah ka hngal bak lo nan shopping an kal le Laura kha a ṭap tuk le kha ca khan na nu kha vei ah tlawmpal chung lei ah a dam lo si ko la a ruak ka hngal ve lo kha ca khan na nu nawl ka ngai le vei ah atu lawng ka rat mi si ee ka ti hna. Le ka fale nih oh that's okay that's okay ka ti ṭhan an ka theihthiam piak. Le ka hei chim numi cu ka kha ka ton oh ka ton. Le ka hei chim numi cu obedience timi kha the principle of obedience. Cucun kannih cu thil kan tuahmi vialte kha Bawipa le kanmah karlak in Nawlngaih kan i thim cang caah khan nawlngaih thim timi sullam cu phundang ka chim si ahcun Bawipa nih an chiahpiakmi maw Bawipa nih an chiahpiakmi nawlngaih kha a hau cang cu ti. Cucaah cun nawl ka van ngaih tikah cun Bawipa lila nih a thinlung a rian ṭuan ko. A tlai hlei lo, Bawipa ka tlai hlei lo, a tlai hlei lo. Le Bawipa ka chawk lo. Zeiruang amah ka hngak cang cu. Mah ka hngahmi ka hmual a ngei. Le kha khan zeidah ka cawn ti si ahcun nawlngaih timi a sul ka van pemh chin lengmang. Bawipa a dongh tiang hngah a herh zia, Bawipa a tlai bal lomi a si zia, a tlai bal lomi si zia. Cuka zawn te ahcun nan pem dingmi kan chim hna la mu. A si ahcun na nupi ma na ṭih nan ka ti sual si ahcun nan palh lo men la leng cun. Asinain kei cu Bawipa nawl ka ngaihmi si. Ka thinlung taktak nih a zawnhnawhmi Bawipa lengmang a si. Ka hmaika minung cu an um lai nain ka thinlung cun Bawipa zawnhnawhmi si ai khat lo. Le a leng nan zoh ahcun nupi ṭi ah a phan la. Aw, cucu nan palh fawn lo. Le cu ahcun tisa mi ti a ka zohmi cu nupi ṭi nan ti ko la. Nain thlarau mi ti a hmu a ka zohmi nih cun Bawipa nawl a ngai nan ka ti ko la. Ka kai khat bak lomi cu si. Cucaah cun a nupi a timi zong a ṭi timi zong kha kan theithiam piak ṭhiamṭhiam hna. Nan hmaan ṭhiamṭhiam, nan palh lo. Nan palh lo. Zeiruangah nan zohmi mit hmaan kha ai dan caah a si. Nan mit benh kha nan thlen hlan lo pin nan hmu kho la lo. Aw. Cucaah cun Bawipa nawl a ngaimi hna hi nawl a ngai lomi pawl nih an kan zoh len an kan hngal kho lo. An kan hngal kho lo. Kan tuahmi vialte kan pemh kho naisai lo. An pemh kho naisai lo. Bawipa nawl a ngaih ruang ah timi kan pemh kho ti lo. Kha ca kan anmah hmun in kan hmuh caah khan zei ka anmah hmuh ning in an kan zoh tikah cun duh kan nung lo tuk cu. Duh kan nung lo tuk cu. Kha tikah an palh lo cu ka asinain nawl ka nawl a ngaimi nih an kan zoh tikah cun an kan cawn duh cang. Kha nun kha khat khan um ṭhiamṭhiam. Na nawl a ngai lomi pawl cu an tlau cang, an pial cang, an kan hmuh sual lengmang ko la. Hi maw nawl ngaih an ti ṭhan lengmang ko la. Aw ka ta khan thil a kal. Zeiruang ah siah mah nih hngalh a ṭha hngalh ko mi cu si thla. Aw nawl cu va hal theng hau. Aw cuka zawn te ah cun si cang kha. Minung tampi nih hin nawl ngaih kan har tuk tawnnak hi si ti si ahcun ka theih ve ka hngalh ve. Thil ṭha pei si cu zeidah hal lengmang a hau. Aw Zeidah a nawl cu va ngei lengmang hau. A ṭha ning na hngalhmi cu tuah ko ca. Thil ṭha kan tuah tuk ca pei nawl kan ngaih kho lo cu. Cucaah cun nawl ngaihnak i a dawn cemtu cu thil ṭha tuah kha si cu. Nawl ngaihnak i aa ral bakmi thil ṭha tuah kha si cu. Kan lai mu. The enemy of obedience is doing good things. Doing the right things. The enemy of obedience is doing the right things. Thil ṭha tuah hi nawlngaihnak a ral bak a si. A ral bak a si. Cucu Thiang Thlarau bawmh rak hal nan bemh la. Thiang Thlarau bawmh na hal lo nan bemh la lo. Zeiruang ah Khrihfa cu thil ṭha tuah in Bawipa lungton ai tim bik an si cu. Khrihfa cu. Nan kan nih Pathian fa cu nawl ngaih in Pathian lung a tongmi kan si, ai timmi kan si lo. Kan lai mu ai khat lo kho. Khrihfa pawl cu thil ṭha tuah in Bawipa lungton ai timmi an si. An i timh lawng si rih. Zeiruangah thil ṭha nih Bawipa lung a ton khawh lo caah khan an i tim zungzal lai nain an tong kho bal lo. Asinain thil ṭha tuah si loin nawl ngaih in a kalmi cu Bawipa lung kan ton colh. Bawipa lung kan ton colh. Le nawlngaih cu a si Bawipa thinlung in kal tinak. Thil ṭha si mah thinlung in kal tinak. Mah thinlung in nun kha thil ṭha tuah cu si. Bawipa thinlung in kal kha nawl ngaih timi cu si. Zeiruang ah zeitindah siangpahrang thinlung cu minung nih a hngalh khawh lai? Siangpahrang thinlung cu amah lawng nih pei hngalh cu. Zeitindah siangpahrang hmuhning le a kuttang ummi minung hmun cu a kha khawh lai? Zeiruangah siangpahrang pei si cu? Siangpahrang nih cun a ukmi hna nih an hmuh khawh lomi a hmuh khawh. A ukmi hna nih an hngalh lomi kha a hngalh khawh. A ukmi nih an ngeih lomi ṭhawnnak kha a ngeih khawh cu siangpahrang si cu. Siangpahrang sinak cun quality um cu quality quality um cu. Kha siangpahrang simi quality cu ukmi nih hngalh khawh si lo. Phundang kan chim si ahcun cu siangpahrang a quality cu amah nih a chim tik lawngah amah nih a chimmi hna lawng kan hngalh khawh cang. Kan hngalh khawh cang. Pathian zong hi mu a kan chimmi te lawng kan hngalh khawh minung nih hin. Kan sin a thumi thil hi hohmanh hngalh khawh si lo. Sihmanhsehlaw a nawl ngaimi kha kan hngalhter ṭhan Bawipa nih. Ha, kan chim lai Pathian kan chim lai mu. Pathian sinak hi ai thupmi cu si. Mi vawleicung mi vialte nih an hngalh khawh lomi cu Pathian sinak a si. Asinain zeiruang an hngalh khawh lo? A nawl a ngaimi lawng nih hngalh ding tuah cang caah khan a nawl a ngaimi cu Bawipa nih a hngalhter hna a sinak kha. Cucaah cun Pathian sinak a pemhmi paohpaoh nih an nun an tei. An nun an tei. Nun tei kha vawlei tei timi cu si. Kan nolh lai. Nun tei kha vawlei tei timi cu si. Vawlei kha vawlei hi zeidah ka tei le kau tuk in va ruat hlah. Nangmah nun tei cun vawlei tei. Kan nolh lai mu. Nangmah nun na tei ahcun vawlei na tei. Asinain mah nun teinak ding caah cun Pathian ka pemh a hau. Cu Pathian pemh cun a nawl ngaih kha a lam a si. Obedience is the way to know God. Nawlngei cu Pathian hngalhnak lamthluanpi a si. Kha lam in na kal lawnglawng ah lam lo in Pathian hngalh khawh si lo. Amah nih a tuah ciami lam lawng in Pathian kha hngalh khawhmi si cang. Cucun cu nawlngeihnak lam a zul duh lomi nih cun Bawipa an hngal kho ti lo. Cucu Bawipa nih hngalhter a duh hna lo si loin hngalhnak lam an zul duh lo ti an zul duh lo caah. Zi an zul duh lo ti si ahcun anmah hmuhning kha a ṭha tuk le a ṭha bik i an ruah cang caah khan an cohlang kho ti lo. Cohlang kho ti lo. Cucaah hika zawn ti ah hin Bible kan rel lai mu. Deuteronomy 28 kha van rel ta hmanh si. The principle obedience timi kha Deuteronomy 28 blessings for obedience. Cucaah zeitik hmanh philh hlah u. Blessings timi thluachuahnak paohpaoh cu nawlngaihnak lam lawng in co khawh a si, lam dang um lo. There is no other way to receive blessings. Deuteronomy 28 pakhat in ka rel lai. If you fully obey the Lord your God. Hika hin Pathian kha Pathian a ti lawng a ti lo na Bawipa a ti ṭhan. Pathian kha na Bawipa A si i a ti. Cu na Bawipa sinak in a ti. Tling tein fully obey, tling te nawl na ngei lai ti kha. Bawipa nawl ngaih hi mah duh tiang lawng ngaih nga lo. Tling tein ngaih a hau. Tling te bak ngaih a hau. Philh hlah u. Lungthawh caan a ngaih nga lo. Cu ruangah pei nihin ah Laimi tampi nih nawl kan ngai kan ti ko nain kanmah duhmi tiang lawng kan ngaih caah nawlngaihnak nih a comi thluachuah kan co kho lo cu. Nan fiang fiang lo dek. Thuk deuh ka chim la mu. Nangmah duh tiang lawng Bawipa nawl na ngaih sual si ahcun khakha nawl ngaih cu Bawipa nawl ngaih kan ti lo. Mah le mah nawl na ngaih tiang lawng phan. Mah nawl ai ngaih timi duhnak si ko cu duhnak kha. Cucaah atu biaknak minung paohpaoh nih hin anmah duhmi tiang lawng Pathian nawl an ngai. Nan Pathian fale cu Bawipa duhnak tiang nawl kan ngai. Aa khat lo. Atu nan fale zong khi anmah duhmi tiang nawl ngai ko la cu. Nain nanmah duhnak tiang nawl ngai tia lo. A sia bia kan duhmi hna um. Nanmah duhnak tiang in nawl a ngai lomi khi nawl ngai nan ti kho hna maw? Nan ti kho hna maw? Ha. Amah duhnak tiang lawng nawl a ngaimi khi nawl ngai nan ti kho hna maw? Cucaah nangmah zong nih nangmah duhnak tiang in nawl a ngaimi kha nawl a ngai na ti bantukin Pathian zong nih amah duhnak tiang a ngaimi kha nawl a kan ti ve. Cucaah if you fully obey the Lord your God and carefully ralring te na ti ka zawn hin nawl ngaih tikah hin a dong tiang nawl ngaih a hau a hram thawk dong tiang number one. Cucaah cuka zawn te cun pal hlah u. Fully obey ti khan zei ruang ah dah hika zawn te chim ti si ahcun Pathian cu a tuan lo, a tlai lo. Never too early, never too late. A tuan lo timi te ka philh hlah u. A tlai lo timi ka philh fawn hlah u. A tuan lo, a tlai lo timi cu nangmah timing a rian tuan lo tinak. Amah timing a rian tuan ca khan Pathian cu a tuan lo, a tlai lo timi kha kan phan. Nangmah timing a rian tuan la lo. Zei ruangah minung hi minung hi sunparnak hmuh a duh tukmi kan si caah kanmah timing a rian ṭuan selaw cu minung nih sunparnak kan co dih la. Asinain Pathian cu amah timing a rian ṭuan caah khan le hika in biathli pakhat ka tenh la mu. Le Pathian hi khoika dah rian a ṭuan ti ka chim la. Khoika dah rian ṭuan ti si ahcun amah nakin nai bochanmi a dih tik ah rian ṭuan ti la. Ka nawl lai. Amah nakin nai bochan deuhmi a dih tik ah rian ṭuan ai thawk la Bawipa kha. Cucaah cun Laimi nih kan biafang ah kan palh tawnmi cu Pathian cu lungdongh hnu lawng ai phuang kan ti lengmang. Lungdongh hnu ai phuang Pathian ah kan ruah. No, a si lo. Na lungdongh kha an hngah zei ruangah na lung a khocho tuk caah. Na lung khon tuk caah an hngahmi si mah kha. Mah kha amah a si lo, nangmah na si. Kha tiang kha pemh rih a hau. Kan nih cu lungdong kha nusal pasal kan ti le dongh kan duh lo. Oh. A hram thok te bochan i ai phuang colh dingmi khi oh. He kan cawl ta ve. He kan cawl ta ve, kan seng ta ve. Kan thil ti khon a dih cang kan Bawipa nangmah no si ko ne seh ti kan lung a dong cikcek le kan kun nih khan Bawipa rian ṭuan mai thok. Oh. Ah. Mah kha mah le mah hrem si ko. Mah le mah hrem si ko. Oh. Cucaah cun khatakha i Bawipa ton a duhmi cu a ngah ko. Oh, a ngah ko. Ngah tuk. Ngah tuk. Cawl thluahmah ko. Cawl thluahmah ko. Oh, zeitin na kal kho la? Bawipa nih in zoh ko seh. In zoh ko seh. An an hngah lengmang ko la Bawipa cu lungsau te an hngah ko la. An hngah ko la. I cucaah ka chimnak cu si carefully follow his commands ralring tein an fialmi kha a ti an fialmi kha na zulh a si ahcun a tinak ralring tein zulh timi kha um ta um ṭhan mi cu daithlang in nga lo carefully ti bak ko carefully atu in mu Pathian mai ka tling bak lo asinain I am so careful ka ralring tuk ka ralrin tuknak hin ka tlolhmi tam tuk Bawipa nawl ngei hi zei ruangah hihi. Hi keimah thinlung a si sual ti kha ka phang lengmang. Bawipa nih bia ka ruahmi kha. Bawipa ka lonh sual ti ka phang lengmang. Cucaah a fum zong ka fum ka rian ṭuan. Kei cu ka fum ngai. Cucaah cu a chia cu Khimon ministry ka hngak cawk ai ka hngak cawk tawn lo ka unau pawl nih hin. Na fum tuk tahchunhnak ah ya Bawipa nih khep a kan pek cang. Cucu kual law caw thluahmah ko caah an ka ti sawh. Le cucu a palh cu palh lo eh. Asinain Bawipa na nawl a kan pek a ṭha. Cuka cun biathli ka ten la mu. Solomon cu Bawipa na fimnak a pek ko nain Bawipa kha chawn ta loin Bawipa kha nawl hal ta loin nawlngeihnak a thlau riangmang le a pekmi fimnak pi ai lak le a duh paoh hman caah a nunnak hrawh dih. Bawipa pekmi fimnak lila nih khan a nunnak hrawh. Bawipa pekmi fimnak lila nih Israel mi kha a pialpi dih hna. Kha tawk man u. Bawipa fimnak si ko lo maw? Cucaah cun na thluachuahpi zong hi nawlngaih na thlau si ahcun na ca rawhnak si ko la. Nawlngaih na thlau ahcun na ca thinak si ko la. I chinchiah mu. Bawipa ṭha na timi cuahmah lio hin a tlau kho thluahmah. Bawipa ṭha tuk ee, Bawipa zaangfahnak ee nan ti zongah hihi chim ka chim fawn la. America phanmi, Europe phanmi vialte hi bia ngai u. Bawipa nih a kan zaangfah le Europe a kan phakpi. Bawipa nih a kan zaangfah le America kan phan tiah kan chim cio kan hmurka cun. Ngai hmanh u. Cu Bawipa nih an chiahnak hmanh na ngaih lo si ahcun na thi ṭhiamṭhiam la cuka cun. Thi ṭhiamṭhiam la. Hakha pem a hau. Chimnak cu nawlngaih hi mah duh tiang lawng a ngah lo. Nawlngaih hi mah serem tiang lawng a ngah lo. Nawlngaih hi mah i thimnak tiang lawng a ngah lo. Zeiruangah Pathian nih kei cu Alpha le Omega ka si ti. A hram thawk le donghnak ka si caah Bawipa in kan i thawk ahcun Bawipa an dongh a hau. Bawipa an dongh a hau. A dong tiang kan kal lawnglawng ah kan nawlngaihnak kha nawlngaih tling ah a phan. Cucaah hika zawn ti mah kha principle bak si nawlngaih kha principle bak nawlngaih kha. Cucun cu nawlngaihnak cu zei na rel lo si si ahcun your life is meaningless. Na nun kha pakhat man sullam ngei lo. Nun lam sullam ngei lo. And hi nawl kan pekmi hna hi kha hika biathli kan chim cang la nawl kan pekmi hna timi kha Thiang Thlarau sang cu kha. Atu ah hin Thiang Thlarau nih tonmi poah nawl a ngaimi cu Thiang Thlarau nih khan kan ton chom in nawl a kan pek. Nawl a kan pek. Cucaah cun hitin ka chim tuah la Thiang Thlarau hruainak kan timi ahcun pungte in kal ti lo. Na phaknak hmunhma ah na phaknak hoih in Thiang Thlarau nan hruai cang la. Thiang Thlarau nan hruai cang la. Cucaah a hlankan in thil hngalh cia khawh si lo. Cucaah cun a hlankan in hngalh cia lomi a kan kal cang caah khan nan lungre thei hlah u. An ni le caan phan tikah keimah nih chim dingmi kan pek hna lai. An ni le caan a phan tikah Pathian ka si kha nan ka hngalh lai ti ko. A kan hngah ko. Cucaah cun thaizing kong ah na lung thei ti bak ko. Thaizing kong ah na lung thei hlah ti. Asinain nihin i kan fialmi te kha nawl ngai ko ti ve. Cucaah cun hi kan chan an ton lai mu. Thaizing kong ah a lungre a theimi popo hi atu i nawl ngai lomi nan si la. Ṭha ngai mu. Thaizing kong ah a lungre theimi popo hi atu nawl ngai lomi nan si la. Cucu ka chim ngam. Atu ah ṭha tein nawl na ngaih ko ahcun thaizing kong ah na lungre thei lo hrimhrim. Cucaah ka chim lengmang kha nawl ngaih hi thaizing ca zong si lo, a luan ciami kum zakhat ca zong si lo, atu ca bak a si ka ti kha. Nawl ngaih hi. Nihin hmanh ka ti rih lo, atu ah za. Atu a simi te ah khan za. Nihin cu suimilam sau nan ti sual ah cu. Kan nih cu nawl ngaih bak hi a tawi khawh chung tawi ngaih kan duh cu Laimi cu ti a tawi khawh chung tawi bak kan duh a sau le kan duh lo. Zei a mi nawl ngai kho la thi hlan lo ti bak khi si saupi nun le kan duh hoi. A khuaruahhar tuk si ti. Nun sau duh tuk i ho mi na nawl ngai cawk a timi ka lung a fiang bak lo mi si. Kha. Asina cun ka fa saupi nawl saupi nawl ngai nu hom lo ca aw ka. Kan lak colh lo ti le kan duh fawn lo. Saupi nun le kan duh hoi, saupi nawl ngai le kan duh hoi lo. Cucu a sullam ka thei ka fiak ka fiang lo. Cucaah atu zongah kan challenge hna cu nun sau na duh tak maw? Na duh tak maw? Na duh ahcun nawl ngaih kha duh chih. Nawl ngaih duh ṭung lo i nun sau duh nga lo. Kha Solomon sia bia chimmi ka chim la mu. Kha fimnak kan pek cang ti. Kha ka nawl na ngaih cun ti kha zia kha. Cu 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 bia cu chim. Ka nawl na ngaih ahcun ti na nun khua sa la ti. Amak taktak. Fimnak cu kan pek cang. Asinain kan nawl na ngaih ahcun cu fimnak kha kan nawl ngaihnak na hman si ahcun tinak. Phunnak ka chim la mu. Kha fimnak kha keimah nih direction kan pek ning in na hman a si ahcun tinak. Cucun fimnak ngei lawng a za lo. Kha kan fimnak kha Thiang Thlarau direction a hau. Thiang Thlarau direction lo in cun mah sunparnak kal thluahmah, minung sunparnak kal thluahmah. Nihin zong hi bawi nihin i kan ngeihmi vialte hi Bawipa pek lomi zeidah um? Kha rak hal man u. Atu kan thil ti khawhnak vialte caan a thiammi zong va si ko seh, rian a ṭuan khawm si ko seh, Bawipa pek lomi zeidah um? Asan Bawipa pekmi kan man dih ko nain ziak an phorhlawt. Kha tuak tuak ca kha nawl kan ngaih ti lo caah. Cucaah cun thluachuah a keng kho lomi cu phorhlawtnak an phan zungzal ko. Zeiruang ah the principle of obedience timi kha an thlau. Principle chungah an nun khan khum lengmang ti lo. Cucaah cun principle kha na nun a si tik lawngah nihin i ka chimmi principle hi na nun a si tik lawngah thluachuah a phur khotu cu na si. Cun nangmah kha resource timi midang thluachuah a phur khotu ah Bawipa nan ser khawh. A biapi kho taktak. Cucaah kan zei ti rih? Cuti na tuah i nawl kan pekmi kha ka nawl ning ahcun I give you today ti atu i nawl kan pekmi te hi atu kan chimmi te hi nawl na ngeih si ahcun a ti. The Lord your God Bawipa na Pathian nih khan ti will set you high above cung le khin an cawi lai all the nations on earth. Vawlei miphun vialte vawlei cung mi miphun vialte cung ah kan cawi lai ti bak tuak hmanh law. Nihin ah hin a nawl a ngaimi cu mu na fim thiam tuk ahcun ti um lo hi aw. PhD na ngah ahcun ti um lo hi mu. Ka zawn hi phaisa tampi na ngeih ahcun miphun vialte cu kan cawi ti bak lo. Kan nawl na ngeih ahcun kan cawi lai ti Bawipa nih. Cu nih zeidah a langhter na hngal maw? Cu nih zeidah a langhter? Hihi hi nawl ngai ding ah hin fim cia hau lo. Thiam cia hau lo. Aho paoh nih i thim khawh a si ti kha langhtermi a si. Aho ca paoh a si timi kha. Hi thawngṭha a ngaimi vialte ca a si. Bawipa thlennak ngei lo kan Pathian. Kei cu ka co bak ma hi ka zumh bak. Ka zumh bak. Ka zumh bak le nan mai ka dirmi rak ka zo law. Vawlei cungah an nautat cemmi Kawlram. Kawlram an nautat cemmi Laimi. Laimi lak an nautat cemmi Salen. I a chuak pa ka si ke bai. Cucu a donghnak si cang vawlei i a to a to ka in ka chuak. Ke a to ne a hom na hngalh khawh lomi in ka chuak a chuak pa ka si. Nain this is the principles. Hi kai tlai. Hi kai tlai. Kei ka zumh bak tu hi. Vawlei miphun vialte thawngtha ka chim hrimhrim mirang holh in. One day. Zeiruang ah Bawipa bia um cu te hi. But asinain asinain cucu ka hmurka lawng si rih. Zeitik lawng ah fully obey. Fully obey and carefully follow his command. Bawipa na ka pekmi Bawipa nawl a ka pekmi kha lunglawm tein tling tein a nawl ka ngaih si ahcun ka phan bak ka phan bak. Cucaah cun hika zawn ah hin philh hlah u. Nawl nan ngaih lawng a ti. Fully obey, carefully follow. Cuka zawn te chim la ka ka dot mu. Fully obey, carefully follow. Fully obey, carefully follow. Cucaah cun tling tein nawl ngaih le ralring tein zulh kha. Tling tein nawl ngaih le cucaah cun nawl ngaih timi cu ka pa nangmah nawl si ko seh na van timi te khi biakhiahnak te khi nawl ngaih cu si. Follow timi cu a van in fialmi a van in fialmi te i na van zulhmi te kha action na van lakmi te kha follow cu si. Nawl an pekmi te kha. Na nawl ka ngai lai tiah submission van tuahmi kha obedient cu si. Hika zawn i follow timi cu a van in fialmi te kha pe ti e na van pekmi te kha nawl ngai cu si. All these blessings ati cang kha hi thluachuahnak vialte hi will come on you nangmah cung a ra lai e ti and accompany you if you obey the Lord your God. Accompany you ti ning hal ko lo maw? Hi thluachuah vialte a ra sawsawh lai ti lo. Cu thluachuah nih cun an umpi lai te. Cu thluachuah nih an zulh lai te. Thluachuah he nan umṭi lai te. Thluachuah he kan. Thluachuah he umṭi a hau. Umṭi a hau. Umṭi a hau. Nihin ah hin kan hngalh dingmi thil pakhat te um. Vei nih Job nih a timi cu Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan ti. Kha. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan a ti. Cucaah nihin ah a nawl na ngaih ruangah na hmuhmi thluachuahnak vialte kha a nawl ngaih na, na, na ngol a si ahcun Bawipa nih an lakpiak ṭhan khawh. Cucaah cun kha thluachuah vialte zohkhenhnak ah khan nawl ngaih a hau ṭhan. Nawl ngaih cucun process kal si nawl ngaih cu event in si lo. Event in si lo. Process kalmi si. Cu zong cu pemh a haumi cu si. Minung tampi nih thil pakhat duh sawhsawh ah khin nawl ngaih kan i thim tawn nain a zohkhenhnak a nawl ngaih i thim ti lo. Nihin Laimi vialte kan tlolh dihmi cu a zohkhenhnak a nawl ngaih kan tlolh. Ni ah a biapi deuhmi kan chim na la. A biapi deuhmi. Bawipa na thluachuah an pekmi vialte zohkhenh kha a biapi bik. Cucaah cun na zohkhenh lawngah chap na si lai. A zohkhenh kho lomi chap si ti lo. Chap a si ti lo. Cucaah chap khi duh lo duh hmasa hlah. Zohkhenh kha zuan hnawh hmasa. Na zohkhenh khawh zat in Bawipa na kan chap lai ti bia kam cang. Kannih cu a kan pek ciami hmanh kha zohkhenh khawh hlan a dang kan duh rih. A dang kan duh rih. Mi kan hngar colh hna. Mi kan hngar colh hna. Mah kha phundang kan chim si ahcun na sungh zataknak cu si. Na sungh zataknak. Cucaah ka langhter duhmi cu zeiti hi thluachuah vialte a van zultu ding hi nawlngaih cu si ee a ti ka zawn hin. Cucaah cun nihin ah hin thluachuah vialte a kan kamhmi kha nawlngaihnak lam lawng in co khawhmi a si ti zong kha van langhter ka duhmi si. Mah kha the principles God principle pahnih chungah atu hi ka ka bia ka van fun lai. Principle kha tampi chim ding um. Cucaah next ah kan nolh ṭhan te la. Next i kan chim dingmi cu the principle of faith timi kan chim te la. The principle of faith. Atu cu the principle of lordship timi le the principle of obedience ti tu in kan caan kha kan van donghter lai i ka bia ka van fun duh si ka van fun ding si ahcun nawl na ngaih hlan ah Pathian kha nangmah pumpak ah siangpahrang sinak in bawi ah na ser hau. Kan lai. Na pumpak nunnak ah nangmah pumpak nunnak ah Pathian kha siangpahrang dirhmun in bawi ah na chiah hau. Cu tikah amah tein nawlngaih kha a ra lai. Nawlngaih kha aa ser lai. Zeiruangah principle pakhat na pemnak nih khan principle pahnihnak cu a hruai. Principle pakhatnak a biapi bikmi pakhatnak pi kha na ngan a si ahcun the second principle kha a ra kho lo. A ra kho lo. Zeiruangah hlawt a ngah lo. Zeiruangah siangpahrang a simi lawng nawl ngeih a hau. Siangpahrang a si lo cu nawl ngeih a hau lo. Cucaah na nun ah the principle lordship siangpahrang a sinak kha na dirpi hmasa lo ahcun na cohlan hmasa lo ahcun nawl ngeih ding rian na ngei lo. Nawl ngaih ding rian na ngei lo. Tahchunhnak ah nu nu le nupi le hi va nan ngeih lo ahcun nan va le nawl ngaih nan rian si lo. Va na ngeih tik lawngah na va nawl ngaih na rian ai cang. Cucaah cun Pathian zong hi na siangpahrang na ser hnu lawnglawng a nawl ngaih a hau. Na siangpahrang si hmasa kha the first principle a si timi zong kha van langhter ka duhmi a si. Cu hnu ah khan the principle of obedience timi in na van kal tikah pennak chung i thluachuah vialte kha na sinah a phan kho. Cucaah cun thluachuah vialte a lampi hi the principle obedient kha si ee ti kha ka van langhter duhmi si. Bawipa nih bia kan zai ti caah thluachuah pek cang kan pek ca kan Pathian min thangṭha ko seh.